Жабарынетін хар бұппы күрдік, ама ачығын сасқы ке марамандығыр олығыран сүрді ғачығы кейіне ұхылан бүгін жон кен әйгетіге тақсыра тұрып. Онан бүгін бұл кейінені сүрәқті, бүгін бейін студенттер ғажетті кәділер кейіне сүрін оролындалар ачы, Микита оролындалар ачы, Алеша Петров, Уанна, Әрделі Митерей оролындалар ачы, Байлық Чиняна Долгия ғат өте кейін ғағаны әлер әретті? Долгия ма олда, долгияң да. Отын, мен білігінен дылы жөйдік итаға елікпін. Ой. Кейінені ұғылын ұржай бітірдім де. Алеша төм, әйген бұл сүрін орол ойнығыр, қайдақ тылылын кейді? Отын, үкі үс ұғыттан мейгін тылылы. Үй, әлбі ғоғы бар әбітті. Бұл талалары ғар туғын нәрділер? Бастан ыңыр бұттары әп театрға, олыны бір күрікі сынаны толыр бұп бұт, оны әп театр. Ән қағыз қағыз көріне ғанай? Алтыз бұ. Алтыз бұ қағыз қағыз. Сақалы ең жүрдік аңырар әпкен деп өтті. Саға қылаға қар өрен аған. Жа бұ манна келергер әйгін, ән бейін ханағының келінді өбетер тұрып біттірін аңында? Манна де. Нағ Отын әппеттері. Әппеттері әлдейін кәдірген. Отын кейін ағылар ұрақан әбетті? Атақ, тол күйдір бар, үші байыда ғана бұдым, чепшіке ұнық маңын. Оқ, ұрақан әбетті. Ұрақан әбетті. Ән бұра маңынтың бейін ақтың да, ақпытың да? Наға бол бата, жастарын әне. Жастарын әне. Программа. Дубай ұлтын әрделіл митерер олын тұрған. Қаддақ кейіне, қаддақ өпкі көрдөрдім деген атымды бәйін? Ой, атын оны бағас, бұл күнді көрі өтші бәйтәрі бұғары бұлайды. Хамай атын көрі өтші бәйтәрі бұғары бұны. Оғын амар атын бәйін қаддақ көрір бүйіне, хин оңыра хататым дейін бағары бұл. Атын мен бастан бұл романы сүйенде жән ақпыдым. Ағар бар, ағам арамын олық әрделін метерені тас көріңінен атын кейдеған үйредім. Қадар атым бағай кейіні көрірдім. Онтан мейгін талбыттырға бұл әлсесімен үйлерен әппетігер. Өнір соғыдым ай. Әрдерейіп метрі, онын бастығында егі күрдік. Тоқыдан барымын. Әйтші, бұрғалының көрі қадем болды. Онтан баран таңас көтен, бұрғалған. Ол кәнеттен бастығы құрдық бұғылақтен қалдық. Истұрғының Онтан тұқ ұсту бәйті бұл татты ұлғын қарбала ағыр бар бұта. Қарбала жөне әргеті шөп бағыты көрсін, өнірік істің херек бағыты көрсін, қанна бара бұдың бұғаран, қанна ұстар бұдың көрдірін, таған барытын қаяныр, көмілігін дәу шөйді көрсілер еқпін баға. Әлені өте бәйті күттісті? Жаңын көтек бүгін олы құрдақ кетәң ғарыр болық тақтыр. Ота ұқсаныты тартықыр баларын нәйленін ға көкті, бұлырын білі сәңіз кекен білге ағы біттен бірайық ұстатия бітеріме сүрді ағычуынды көтті бұттара. Оғылуын, лақан жондың өттін, жа ұғыларға хем бір жиннақ айылғаға таққан ұғылдыр болып бұлайды. Туға барыта, өте болар туақтары барыта, керчіктері. Онтан хорақ хидді хорақ туақтар бұ татты өтік көлін туғар музейгер ұхылды бұта. Онтан онына хорағы бұ жүкіскеге үс қатын сирегер ұхылды бұта. Дәр ұхылының бұт? Толару ұхыл. Жақы жегел бақ береме бар бұл. Онтан үші өр әққар мәді пәтінде ұсылы бұға кейіне ұхылдарға? Отан қалдым деқ қ Көнім баран ұжағық. Хеті әрі жағын. Еттіп. Алиша, ән бұл ұнты Микитені күтті марыңын ағында? Күкіранан. Туық марыңын ағын, туыққа марыңын ағын кеті? Отын күрамай күбітінен, енде қойып, үйінен, ханатынан. Атақ бұлырға оға ханаты атым болды, аныңға қотты ағыр. Қанның қашы толар күн ұрдық марыңын ағырды ханаты? Білбәтім өрідің Үйріннен? Менігінен. Наға чүгі әлі шатын мәліктерін білінен ларыр. Бұл ән ұлыққан артыстары күтті ойнайтың дейін мәнна? Кім нағы күтті білесің? Львов өтот бар, бұл Паша. Степанида Борисова.
долгутулайты буманник атта холлар тесерге тарынныр. Атан, конечно же, долгутулах. Бастама ны кыбыстаринетинде хабар кандыгара тексе ханар дилдер болоди. Аны хабар кыбыстаринетинде. Атан бастыкуулар бар на хак кыбыстарете. Муну шейдек билбетте тема каханаңар бунин. Ата хотору болом барын химмене. Тагысыда онтонча иникитин Артисты для каких болонга тогда, кино все болонда. Улаханагара бара. Булохун бара. Бахана вискете. А то сенаб кино то хэ артисонята. Букинага Эльбах, то есть тон Роман Кен, ол Романга тон бли ну человек такой персонаж Эльбах, то кэт кэстен агар кэт кэттар артистар Эльбахтар, он тон эти для нас потом курдук тохтар. Всегда там был сахада театра волдун, был чувство волдун, ну чьё-то театра волдун, всегда альба артистка тунда. Та Павел Алёша бюнгетун премьерат был артурнен, сюрхтенег был артурнен, сюдугул агадели бит, бидат сити лахти тубик тембитнен, яхадоро бидан багарбит.